Mu ntumbero yo gushira mu ngiro umugambi wo kugwiza igiterwa c'ivoka, kuri uyu wa 11/0/2025, umuhari w'abakenyerarugamba ufatanije n'uw'imbonerakure muri zone Nyamugari, ku munsi bise Journée Sportive, bashigikiwe na musitanteri wa komine Gitega n'abubahwa batandukanye, baratunganije ibikorwa vyo gutera amavoka ku musozi wa Tankoma hafi y'ishure kaminuza y'ubuhinga IPJ, aho imbere yo gutangura ico gikorwa bagize ikarashishi. Hatewe ibiti vy'amavoka 719, ndetse ico gikorwa kikaba kizobandanya. Uwurongoye abakenyerarugamba bo muri zone Nyamugari yarashimiye indongozi zaje gushigikira mu gikorwa ca Journée Sportive. Ico gikorwa rero ngo bagikoze kugira ngo bifadikanye na leta mu gushigikira imbonakazoza. Ikindi, ku kwezi ngo ni ukwezi kwa nyuma ko gukura amavoka mu matuta. Ni muri ya ntumbero rero yuko uku kwezi ari ukwezi kwa nyuma ko gukura aya mavoka mu ma pépinières, ndetse mbere n'ayatabaye greffé tukayatera, tugaca dufata abahinga dufise hano muri zone bagaca baza kuyagreffa aho ari, kuko baratubwiye yuko agumye muri pépinière ataco tuba turiko turunguka, tuba turiko turahomba. Ntatevye rero, shimire mwese abagumyabanga, shimire mwese imbonerakure, abakenyarugamba mwitavye bino birori, ndetse mukaba mwinonoye imitsi mugashobora gushika mwa kino kibanza. Mwabonye iyo twavuye si hafi. Uhagarariye abakenyerarugamba muri komine ya Gitega yagutse, Mawazo Marceline, yameje ko mu ntunganyo y'ibikorwa bateguye harimwo n'utugenegene. Iyo programa rero ngo irabandanya muri komine ya Gitega, kuko bagomba ko abakenyerarugamba bose baja ku kivi. Ico giterwa naco rero kikazotuma biyegenariza inoti. None rero mu ntunganyo y'ibikorwa dufise, ni ibi bikorwa harimwo ivy'iterambere, harimwo ivy'utugenegene. Murabona umwubahwa arongoye igisata kijejwe utugenegene ku rwego rw'intara, nawe nyene ari hano gushigikira abakenyerarugamba. None rero muri ibi bikorwa turimwo, iyi porogaramu mwabonye irabandanya muri komine Gitega yose yagutse, irabandanya hirya no hino. Muzoguma mwumva turiko turabatera kamo. Dukenguruke nk'uko umwubahwa muri zone yabivuze ko tubatera kamo mukatwitaba kugira ngo muze gushigikira ba mama wanyu. Nuko rero intumbero nyamukuru y'uno munsi niyo: turi mu bikorwa vy'iterambere, turi kandi mu bikorwa vya mobilisation kugira ngo abakenyarugamba bose baje ku kivi. Mwavyumvise mu civugo ko tugira tuti n'inoti. Twaje kwironderera inoti muri iki giterwa c'ivoka. Murazi yuko baratwigishije kandi twarabitahuye ko iki giterwa mu minsi kizotugira abatunzi karuhariwe. Musitanteri wa komine Gitega, Jacques Nduwimana, yasavye ko izo voka zokurikiranwa neza, ndetse yongera anabasaba kubandanya batera n'izindi kuko ikibanza kihari. Hama rero turasavye aba bagiye gukurikirana zino voka, ni ukuri muvyitwararike rwose, muvyitwararike. Murabona yuko ari igikorwa ciza c'iteka, kandi twese twahagurukiye turavuga duti reka tuze gutanguza bino bikorwa. Mubandanye, ikibanza muragifise kirakwiye, mutere n'izindi, kuko kumbe ko batabizi iki kibanza uko mubona kingana, tumaze kurengana ijya domaine ya kaminuza, aha haramaze gutegurwa yuko hazoba ikibanza twovuga cyo kuruhukiramwo, bimwe bita jardin public. Turasabe rero kuzozibungabunga. Murumva yuko naho tuziteye zitaraba greffées, mwandaye muraba yuko zanaze neza, izanaze tuzisubirize, tuzibagarire, tubandanye dutabira, hanyuma hageze greffage tuzigreffe. Hama kandi ikizobagora mubona mudashobora kucishoboza, muzotwegera kugira turabe ko tubafasha, kuko ubu n'ubutunzi bw'igihugu, si ubutunzi bwa koperative gusa, ni ubutunzi bw'igihugu, ko muzoshobora kw'isoko, mushobe no hanze, turonke amahera y'agaciro. Turazi yuko mu myaka iri imbere tuzoba turiko turatera tugana imbonakazoza biciye kw'igitera two turatera uyu munsi. Ntitworeka rero nk'intwaro gushigikira abantu bose bari ku kivi, amakoperative atandukanye. Uno muhari mwiza wa kenyerarugamba waratujura dutera akamo tuturondera ahantu twotera amavoka. Nanje vuga nti mwaratevye ahubwo, kuko no ngaha mu gisagara birashoboka ko dutera ivyamwa. Ntitwibaze yuko mu gisagara bidakunda yuko dushobora kurima. Murabona aha turafise ahantu dushobora kurima hatubakwa. Aha ku nkengera z'imyonga, murazi ntawubaka ku ma pentes maremare ibiki. Ibibanza turashobora kubironka vyo gukoreramo imigambi nk'iyi. None rero n'ejo abazoja hamwe bose, guhera muri twebwe turi ngaha mu mugambwe CNDD-FDD, aba Ligue Jeune, Ligue des Femmes, mwumva mufise igikorwa c'iterambere, muraza mutwegere kugira tubereke aho mushobora kubikorera. Mwomeye ko ico gikorwa kiri mu rukurikirane rw'ibikorwa abakenyerarugamba bihaye, ndetse kikaba kizokorwa ahatunganijwe amatuta y'ico camwa c'ivoka.